Diresaun Jerál Bilaterál iha Asuntu Ázia no Oseania iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hetan veíkulu autocar Yutong Bus, unidade rua ne'ebé mak oferese husi Embaixadora Xina iha Timor-Leste. Segunda-feira, loron 16 fulan Setembru tinan ne'e, iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Pantai Kelapa, Dili, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas hateten, Ministru Negósiu Estranjeiru simu apoiu bis rua husi Governu Repúblika Populár Xina, ho klase ne'ebé maka di'ak tebes, no bis rua ne'e sei uza ba serimónia ou eventu importante sira, hodi fasilita tula bainaka VIP sira. Ministério dos Negócios Estrangeiros iha Praia dos Coqueiros iha ne'e, Ministério dos Negócios Estrangeiros simu apoiu hosi Governu Repúblika Populár Xina nian, em forma de autocarro rua, hanesan imi haree ona ne'e, bus rua, ne'ebé ke ita bele dehan executive bus, ne'ebé ke ho klase di'ak tebes, atu bele utiliza ba serimónias ka eventu sira importante, liuliu bele tula VIP sira. I ita espera katak bis rua ne'e loloos to'o mais sedu ne'e, iha tempu ne'ebé ke vizita Santu Padre nian, no mós 30 de agosto mai, to'o mai ohin, hosi aeroportu mak mai liu tiha kedas ne'e, ne'e doasaun ida hosi governu Xina, ne'ebé ke reprezenta ka manifesta seriedade, vontade hosi governu Xina nia kooperasaun mai Timor-Leste. Ita hatene katak relasaun Xina ho Timor-Leste forte tebes, dezde kedas hahú ita-nia luta naruk ba independénsia, Xina nia apoiu maka'as ba ita iha fatin hotu-hotu, iha defende mós ita-nia direitu iha Konsellu Seguransa. Agora ohin loron, nu'udar Estadu ida independente, ita-nia líder sira mós vizita Xina, ita-nia Primeiru-Ministru Maun Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente da Repúblika Doutór José Ramos Horta, iha fulan Agostu liubá mós vizita Xina, iha ha'u rasik mós vizita, nune'e mós ita-nia dirijente sira barak. Ida-ne'e atu manifesta katak Timor-Leste nia relasaun ne'ebé ke di'ak, i parseiru ne'ebé ke importante tebetebes ba dezenvolvimentu di'ak ba futuru. Tanba ne'e mak ohin Embaixadora Xina iha ne'e mai entrega, ho ekipa mai entrega autocarro rua ne'e di'ak tebetebes ba ita, ba ministériu atu bele uza ba eventus ka konferénsias ka bainaka sira. I nune'e mós gradualmente ita prepara ona ba ita-nia esforsus ba adezaun ba ASEAN. Ohin iha diskursu mós embaixadora dehan katak asuntu seluk ne'ebé ke importante tebes maka Xina mós atu fó apoiu Timor-Leste nia preparasaun ba adezaun ba ASEAN. Tanba ne'e, autocarro ne'e hanesan katak parte ida mós importante tebes, hanesan katak lojístika nian ne'e, apoiu ba ita-nia movimentu ba konferénsias ka buat hotu ne'ebé ke bele dudu para buat hotu bele la'o di'ak. Ida-ne'e ami hanesan konversa amigu, hanesan tuur, halimar iha be kafé ida, mak ha'u dehan ba embaixadora, ajuda lai ami bis ida rua ba beseda. Embaixadora husu hakarak ida rua ka tolu ka haat, ha'u dehan rua de'it. Ne'ebé ko'alia halimar sira haat, mas rua to'o mai ne'e, realidade mai ita haree bis ne'e, ne'e hanesan ajuda husi governu Xina nian. Ha'u hanoin mak ne'e. Portantu, bis rua ne'e kompleta ho fasilidade klase altu nian, hanesan AC no kadeira sofá ne'ebé seguru no mamar tebes, wainhira hala'o viajen ho bis refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.